Já, sem sagt, ég og litli bróðir minn voru upp á skóla. Það var svolítið gaman að fara strákarnir í hverfinu í körfubolta, bara á einhverju bílskúr. Og þá valdi maður sér alltaf einhver svona sleggju sem maður var, skilur. Og eitt skipti á hvað ég vera Larry Bird og litli bróðir minn Michael Jackson. En þú veist, auðvitað vissi ég náttúrulega að var að segja Michael Jordan. Vildi ekki eða ekki fyrir honum fjöri? Segjum sögur á stærsta farsímanetti landsins. Vertu í sterkara sambandi. Síminn.